Dyma hanes Pwyll a Rhiannon. Un diwrnod, roedd Pwyll yn Arberth, ac mi benderfynodd ddringo i gopa bryn Arberth. Roedd y bryn yn arbennig, oherwydd roedd pob tywysog oedd yn eistedd ar ben y bryn yn cael anaf neu'n gweld rhyfeddod. Tra oedd Pwyll yn eistedd yno, mi ddaeth merch heibio ar gefn march mawr gwyn. Gwisgodd y ferch ffroc hardd o sidanwe. Rhedodd un o filwyr Pwyll ar ei hôl mwyn gofyn ei henw, ond doedd o ddim yn medru ei dal hi. Neidiodd Pwyll ar gefn ei farch, ond doedd o ddim yn medru dod yn agos ati hi chwaith. Arhoswch, gwaeddodd Pwyll. Arhosodd y ferch a sgwrsiodd efo fo. Rhiannon dwi. Mae fy nhad isio i mi briodi dyn diflas o'r enw Gwawl, ond mi fasai'n well gen i dy briodi di. Gawn ni briodi? Dyma oedd ateb Pwyll. Taswn i'n cael dewis o holl ferched y byd. Ti faswn i'n dewis. Ond beth am briodas Rhiannon a Gwawl? Wel, yng nghanol y parti briodas, cyrhaeddodd Pwyll. Wedi gwisgo fel cardotyn ac yn cario bag hyd. Mi wnaeth Pwyll a Rhiannon dwyllo Gwawl. Mi wnaethon nhw ei ddal o yn y bag a'i roi mewn cadwyni. Curwyd Gwawl o fewn y bag gan ddynion Pwyll. Taron nhw'r bag gyda'i troed a'i ffonnau. Gwaeddodd Gwawl yn uchel, gadewch i mi fynd. Does dim anrhydedd mewn lladd dyn sydd wedi'i ddal mewn bag. Penderfynodd Pwyll ryddhau Gwawl a rhedodd Gwawl i ffwrdd. Roedd Rhiannon yn rhydd. Mi wnaeth Pwyll a Rhiannon briodi, ac mi eithon nhw i fyw yn llys Arberth. Ar ôl 3 blynedd, mi geithon nhw faban, ond ar ôl ychydig oriau, diflannodd y bachgen o'r llys. I osgoi cael y bai am golli'r plentyn, lladdodd y nyrsys 6 o gŵn bach a rhoi'r gwaed ar wyneb Rhiannon. Roedd pawb yn meddwl bod hi wedi lladd ei mab.
cosb Rhiannon am y drosedd oedd aros yn Arberth am 7 mlynedd, a bob dydd roedd rhaid iddi ddweud wrth yr ymwelwyr i gyd am ei throsedd. Draw yng Ngwentis Coed, mi welodd dyn o'r enw Teirnon, blentyn bach yn gorwedd wrth ei ddrws. Doedd Teirnon ddim yn gwybod pwy oedd y plentyn, felly magodd o a'i wraig y bachgen bach am 4 blynedd. Yna mi glywodd Teirnon hanes Pwyll a Rhiannon yn colli eu plentyn. Edrychodd Teirnon ar y bachgen. Roedd o'n edrych fel Pwyll. Pryderi oedd hwn. Rhoddwyd y plentyn yn ôl i Pwyll a Rhiannon. Pan gaeth Rhiannon ei mab yn ôl, roedd hi mor lawen ar dydd.